abangan guys. Makikita yung pusa yung kapitbahay ko, si Colette. So abangan. Ayun na guys. Yes. So guys, liliping ng pusa maliit. Tingnan nyo guys. Oh guys. Mas ayun pa ni pusa maliit ito. Kawawa naman siya. Si Chok Choks. Si Chok Choks. Chok Choks. Siya lang ang liliping guys. Ako liliping. Chok. So guys, ayan na. Liliping na ang pusa maliit. Abangan. Sige na guys.